Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws nrog rau cov niam cov txiv nrog rau cov phooj ywg sawv daws na, lub sij hawm no kuv yuav coj peb los mus saib ib co kwv tij ntawm no lawv cog ib co txiv kab na yom, cov txiv lwm kab qab zib. Lawv lub teb chaws ntawm no lawv cog tau cov txiv lwm kab no txiv zoo kawg nkaus thiab yog ib co uas qab tshaj plaws nyob rau lawv lub teb chaws ntawm no. Ces thov caw nej nrog kuv thiab peb yuav mus saib cov txiv lwm kab uas lawv cog na. Cov kwv tij sawv daws na, tej tsob ntawm no kuj yog txiv lwm kab na, tab sis nyuam qhuav cog xwb tsis tau txi. Es kuv yuav coj peb mus saib cov uas txi txi lawm na. Nej ho nrog kuv thiab peb sawv daws mus saib na. Mus no rau nram na. Mus qhov no rau nram no na. Tog txoj kev no mus rau nram na, yuav mus coj peb sawv daws mus saib na. Tsob no peb hu ua maum kuab los tau, peb hu ua txiv taub ntoo los tau na. Tej feem ntau peb hu ua txiv taub ntoo xwb, tab sis muaj qee cheeb tsam ces cov kwv tij neej tsa lawv ho hu ua maum kuab no ces kuj hu raws li lawv tej cheeb tsam lawv hu, tab sis peb ces peb hu ua taub ntoo no na. Ces nej hu li cas thiab cov phooj ywg sawv daws? Coj peb mus xauj txiv lwm kab na, tuaj txog na. Coj peb mus saib hais tias nws txi npaum li cas na kwv tij na. Ub, txi tshaj plaws na, tsuas pom ntsuab puag nram tej no xwb na. Txi tshaj plaws li cov phooj ywg, tej tsob ntoo no yeej txi txi rawv nris xwb. Tab tom tsis tau siav, cov no yuav mus txog qab 30 thiaj siav na, kav kiag tsiab no na cov kwv tij phooj ywg sawv daws na. Txi tshaj plaws, dai nrw niab xwb. Ntoo mas rawv nris ib tog xwb, tej tsob no twb muaj 10 kis lus lawm, ib nyuag tsob me no xwb de twb muaj 10 kis lus li lawm. Coj peb mus saib tej tsob uas loj zog thiab na. Tej tsob no kuj txi kawg nkaus li thiab tab sis tsob no txi tsawg zog na. Coj peb mus xauj tej tsob uas txi ntshai heev na. Tej tsob ntawm no mas txi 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 qaug ti nkaus av lawm. Txi tiag tiag, tej no yeej txi ib nrwg nrwg no xwb na, tab tom ib daj nyob, txi zoo tiag tiag kwv tij. Xuas pas txheem xwb. Txi zoo tshaj plaws, ib nrwg nrwg xwb, yog tsis txheem ces yeej vau ti nkaus av lawm. Txi zoo tshaj kwv tij, cov phooj ywg. Coj peb mus xauj tsob nram no thiab mas haj yam txi lawm. Tsob nram no mas txi ciaj txi kawg li lauj kwv tij. Qaug ib nrwg nrwg ti nkaus nruab av xwb. Txi tshaj plaws, qaug tag nrho hauv na. Txi tshaj plaws, tsob ntoo yeej cia pheeb kiag xwb na. Tej tsob no mas de los mas ntshe ntxim tau ntau heev. Cov txiv no twb tsis tau loj na, cov ntoo twb tsis tau loj tab sis txi zoo heev tshaj plaws na cov phooj ywg na. Coj peb mus saib tej tsob tom no. Txi zoo tiag tiag. Tej tsob no txi tshaj plaws. Txi zoo tshaj plaws kwv tij, cov phooj ywg sawv daws. Txiv lwm kab mas tsuas txi nyog li no xwb na. Tej lub no siav daj rhuv xwb na. Tsob no kuj siav daj rhuv ib nrwg nrwg li no xwb na. Qaug ti nkaus av li lawm. Qhov no lawm tau mas txi tshaj plaws li, dub vog ib tog lawm xwb. Txi zoo heev kwv tij. Cov txiv lwm kab no mas txi zoo tiag tiag. Kuv coj peb mus saib no tos na. Tsis zoo tiag tiag. Cov kwv tij uas nyob rau lub teb chaws no puav leej yog cov kwv tij Hmoob na, lawv cog cov txiv lwm kab no txi tiag tiag. Ntawm no yog ib qho me me xwb na, tab sis tseem tshuav cov uas txi tshaj plaws thiab ntau tshaj plaws, ces kaj ntug tej kuv mam coj peb mus saib na. Coj peb mus saib, thaij rau peb sawv daws saib cov txiv lwm kab no yog cov uas qab qab na. Tab sis tuaj yuav txog ntawm teb no ces lawv muag xab yeeb kawg na. Ces coj peb sawv daws los saib li no xwb. Kuv yuav rov qab mus tsev na, yuav rov qab mus lawm pem tsev na. Kuv tuaj ntawm no yog tuaj kho mob xwb ces nyob nyob tsis taus li ces ho ntxhov siab ces lam coj peb sawv daws tuaj thaij me ntsis no. Ntawm no muaj ib tug dej, tus dej no mas pas dej ntsuab xiab tag li xwb kwv tij. Ib lub pas poob nthav, ib lub pas poob nthav rau ib lub, ib lub poob nthav rau ib lub, lub poob nthav rau ib lub mas ntsuab xiab lawm xwb na. Nej xauj tej lub pas dej no ntsuab xiab xwb na kwv tij. Ntsuab xiab kiag xwb. Ib lub ntsuab xiab li no tag, ib lub pas tob tob li no tag nrho, twb nkaus ib lub ib lub, twb nkaus ib lub ib lub, twb nkaus ib lub lawm xwb na. Tus dej no tiaj tiaj thiab ces yeej tsis muaj ib qho ntws deb na, ib lub twb nkaus ib lub, ib lub twb nkaus ib lub lawm xwb na. Pas mas ntsuab xiab teev yees lawm li xwb os. Kwv tij, ntxim tob kawg kiag cov pas no mas. Ntshai ib lub pas ntshai tob muaj plaub tsib mev, tej lub ntshai tsib rau mev kaum tawm mev twb muaj, tsis pom qab thu na, ntsuab xiab ntxhee yees ib tog xwb na. Coj peb saib li no rov qab mus lawm os. Lwm zaug mam coj peb mus saib dua lwm thaj na, cov phooj ywg sawv daws na.